Шупашкарта обществӑлла сӑнав штабӗсен ертӳҫисем валли семинар йӗркелерӗҫ. Ҫапла майпа Чӑваш Енре кӗркуннехи сасӑлава хатӗрленме пуҫларӗҫ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче депутатсене суйламалли вӑхӑт вӑл ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ, суя информацирен мӗнле хӑтӑлмалла тата тавлашуллӑ самантсене мӗнле татса памалла? Ҫакӑн евӗр лару-тӑруран тухмалли майсем пирки обществӑлла сӑнав штабӗсен ертӳҫисене семинарта ӑнлантарса пачӗҫ. Районсенче ятарлӑ пӗрлешӳсем йӗркеленнӗ те ӗнтӗ. Вӗсене вырӑнти обществӑлла канашсен хастарӗсене, Чӑваш Енри адвокатсен тата обществӑлла палата пайташӗсене, ҫавӑн пекех журналистсене кӗртнӗ. Иртнӗ ҫулта пирӗн штаб ҫичӗ ҫынран пулассан кӑҫал эпир пӗтӗмӗшпе те 13 ҫынран шутлас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен дежурство пулать, ял ҫине тухса ҫӳремелле, ҫынсем вӑхӑчӗ пултӑр тесе тӑрӑшрӑмӑр. Авӑн уйӑхӗччен 2200 сӑнавҫӑ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Вӗсене вӗрентме вара волонтерсене явӑҫтарасшӑн. Вӑрнар районӗнче тӗслӗхрен 54 суйлав лаптӑкӗ. Унти йӗркене 108 ҫын асӑрхаса тӑрӗ. Вӗсемпе халӗ тӗл пулусем иртеҫҫӗ. Графикпа ялти общественный наблюдатель пулма хатӗр ҫынсене хамӑр пата чӗнсе, территориальный штаба чӗнсе вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Пурин те телефон пур-и, пурин те интернета тухма хӑйне кирлӗ тарифпа связь пур тесе. Йӗркене мӗнле пӑхӑннине лаптӑксенче ҫеҫ мар, интернатра та сӑнаса тӑрӗҫ. Халӗ чылайӑшӗ шӑпах унта тӗрӗслӗх шырать, ҫамрӑксем те, аслӑраххисем те. Ҫавӑнпа та кашни штабӑн социаллӑ тытӑмсенче регистрациленмелле. Сӑмах май, ҫак ӗҫ-пуҫа кӑмӑл пулсан кирек кам та хутшӑнма пултарать. Сӑнавҫӑсен ретне тӑрас текенсен обществӑлла палатӑн сайтӗнче заявка памалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.